of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen. But don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change. But don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on the ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Haleluia, Viia le Atua, faatalofa atu, faamanuina le suafa o Ieova lenei foi afiafi, ia o le aso tofi lenei, ia le tatou faigamalaga o lenei foi vaiaso ua tatou toe aulia mai o se aso matagofie ma o se aso foi e ese lou fiafia ai e ou te lulu, e lulu ai le upu a le Atua i faatoaga ma eleele lelei ia e mafuta mai. Amen. How many of you know you are a good ground? O oe o le palapala lelei po o oe o le faatoaga a le Atua. La e talanoa ai Paulo. Na, mai Paulo o outou o faatoaga o latou o le aufaifaatoaga ia e lulu. Na, ia pe faapena foi la e lulu le fatu fai mai o le fatu e le pala. Amen. Viia le Atua lenei afiafi ua tatou toe aulia faatalofa atu i auauna a le Atua mo latou faletua, e le gata foi lea o tinā ma tamā matutua, ia ma le lolo o si tatou atunuu, ia so o se tafa lava o mafuta mai ai i lenei foi a latou mafuta mai foi Amerika, Alaska, Hawaii, faatasi foi Amerika Samoa, Ausetalia, Samoa i Savaii, ia faapea foi le ia Upolu, Apolima, o Manono, ia o nei foi Aukilani, ia o fea lava le atunuu na e te mafuta mai ai. E isi taimi e ta te tago atu foi i luga i tatou comments, o le toatele ia o nisi e ia atunuu eseese foi ia, o le atu Europa, faatasi foi la ia ma le East, e fea foi le mea i le East, ia, ia, a, ia le a foi, a, o lo o faapea ona mafuta ma le tatou polokalame. Luga foi o le vasa, a, le auuso o lo o faapea ona faigaluega saila i luga o vaa, o lo o faapea ona mafuta mai, o lo o faaaogaina nei polokalame e fai a latou Bible study, mafuta mai foi, viia le Atua, tele le taimi tou te mafuta mai ai, o atu foi Samoa ua i ai foi se suiga. Amen. Tou te atu foi ua i ai se suiga i mea tou te faia, ia ua sui foi outou olaga. Viia le Atua, faafetai i le Atua mo lenei avanoa ua tatou talatalanoa ai, ia ma lenei foi polokalame ua faapea ona tatou talatalaina ai le Afioga Paia a le Atua. Amen. Tatou tatalo, toe soino le tatou polokalame. Le Atua le matou Tama, viia la ua afio lenei afiafi, siitia atu lau upu aemaise lau fanau. Tama tatalo mo i latou lenei afiafi i o latou faalogo, a ia maise ia galue lou agaga, a o e talanoa ma o e fetalai lenei afiafi, se i tatala o latou mata faaleagaga i o latou iloa lau upu. Tama, ou te valaau atu ia te oe i le upu e aumai mai lau afio, le upu Tama, o fetalai oe, tatala le latou faalogo i o latou iloa lou finagalo. Faamanuia Tama i au, i lau fanau faapea ona maimoa lenei afiafi ma i latou foi o le a faapea ona mulimuliai mai lenei polokalame, ia i ai le agalelei tatala o latou mata, faamalamalama i ai lenei mataupu Tama, ina ia faapea ona matou iloa faia mea uma i le ava ma le matau i lau afio, ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. Haleluia, viia le Atua i lenei afiafi, ou te iloa o le a toe soo le tatou polokalame o lo o faapea ona tatou talanoa i le sefuluai. O lea e le i oo le tatou talanoa i le taulaga, ae o lea lava ua taumafai e faamalamalama ma faamanino muamua le sefuluai, ia ona e ao ona tatou iloa, ia, le sefuluai ma lona faatinoina. Ou te iloa la, e ese le taua o lou asiasi i le mataupu i le Aso Sa na se i mavae atu nei faatasi ma le mataupu i le Aso Lua. Ua tele lava ni vaega na ou fau ai se faavae o le a ou le toe foi ai, pei ona masani ai au e tele na ou toe foi i tua i le tele o, o mataupu foi lele e toe revise mai ona e tele le tatou mataupu. Peitai, Amen. Ou te iloa o le a maua i nā se uiga. Ioe, e pei ona ou fai atu, ia e faalogo ina ia e malamalama, ae aua e te faalogo e te finau ai. Toatele foi nisi, faamalie atu, ona ua aumai a outou fesili, ia, lea na alu atu le vaega muamua o le tatou polokalame, ma le vaega lona lua, a ua matuai tumu lau inbox i, i fesili eseese e faatatau i le sefuluai. Ia, o lea lava e faagasolosolo pei ona ou fai atu, ou te le iloa mea uma, ae e le mafai ona ou aoaoina se mataupu e le o i totonu o le Tusi Paia. If it's not in the scripture, e le maimau ai foi la lou, a foi, ia lou taimi. E le maimaua foi lou taimi ou te finau ai i se mataupu e ese mai le tatou mataupu. Ia faamalie atu foi, e i ai nisi o au uso, o lea ou te talatalanoa atu i le sefuluai, ia ae ese lava le mea e sau ai le fesili. Ae i ai foi nisi, ia o lea ua fesili mai i mataupu foi i isi vaega, lea e le i oo atu ai. So, tatou fesili la, taofi uma outou fesili atonu e alu le tatou mataupu tali lau fesili ma e malamalama, right? Ia ona o le mea lena ou te le o talia atu uma outou fesili foi lele i luga o le tatou message, ia ona e tele i se taimi e tali ai lau fesili ona e ese le faigata o outou fesili. Ma tatou tatalo i le Atua. Amen. Why don't you help me tonight? Amen. Fesoasoani mai foi lele, tatalo mai foi mo taita o taumafai e faamatalatala. O ai e ave i ai le sefuluai? Ah, ia, lea ou te talatalanoa nei afiafi. Ae, tatou o pea i le Afioga Paia a le Atua. Amen. Tatou o. E lua mea tatou te talitonu ai. O le, o le, o le, o mea ua masani ai tagata, o le tu ma aga a tagata, ma le upu a le Atua. O se mea ua aoaoina ai au e le Atua, afai e le o i totonu o le Tusi Paia, aua ou te, ou te le toe talitonu ai. O le tele ia o manatu ma opinion a tagata no, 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 na pei na fau mai ai lota olaga a, ia ma, ma, ma ka ika lava igoa ka faalogo ai. Ua ou sau, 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 ua ou faitau o le Tusi Paia, te iloa, ua ou matuai sui atoa lou mafaufau. Leai, o le upu a ia a le Atua, o le upu a le Atua. Ae o le faaliliuina e tagata mo latou opinion, lea e ala ai ona feeseeseai ia le tele o mataupu. Amen. So why don't you help me tonight? Amen. Tatalo mai mo au. Ia faapea ona aumai le upu moni e le Atua tatou te. Lea lava la a faaali atu le Afioga Paia a le Atua. And also, o te manao e faamanino ia te oe, I am not manipulating you guys. Ou te le o taumafai e fai se aoaoga i le mataupu lenei o le sefuluai, ina ia, ina ia kosiga mai kou loko e kou fai sefuluai ai ia Kevin. No. And that's the honest truth. Ha, e, e pei ona ou fai atu, a, aga ou faia le ngā mea, mangua ke kalagoa mai le sefuluai mai le amataga o kākou Bible study e oo mai le afiafi nei. But no, o, o, o se mea o lea e galue mai le Agaga o le Atua, e ao foi ona talanoa ai, afai o lea ou te manuia ai, le a la le mea ou te le faasoa atu ai ina ia outou manuia ai foi. Ina ia outou faia foi, do the same thing. You know, afai e te fia manuia le faatuatua, tatou o e tatou te vaavaai iā Aperamo pe faapei lona faatuatua. Afai foi na tatou vaai faapefea na manuia Aperamo, le a le mea tatou te le o e sue le Afioga Paia a le Atua. Amen. Hallelujah. O Aperamo, na fai lana sefuluai. Na fai le sefuluai a Aperamo. O tatou, o Aperamo na fai lana, o ia o le, o le faatuatua. A, fai mai la o le faatuatua o Aperamo lea foi e i ai tatou faatuatua. A, pei o le ata lena o le tatou faatuatua. Sa fai la le taulaga a Aperamo. E le i faia ina ia faamalie le Tulafono, ae na ia faia na ia, na ia ava ai i le Atua, ona o le puipuiga a le Atua i le taua lea na alu ai tau, tau faatasi ma tupu, ma toe faafoi mai ia au tau ai foi a Sotoma ma Komoro, lea na aumai ai ma ai foi ma lona nefi o Lota, ma aumai ai ma, mai, mai uma mea uma o mamoe, na e te moe tonu Kenese 14. A, na e talanoa ai na, faamatala ai le taua, lea na sau ai loa ia Aperamo ave le mea tau sefuluai iā Metisateko le tupu o le amiotonu, le tupu o Salema. Amen. Hallelujah. Tatou atu muamua ai le tusi lea. Amen. Hallelujah. Eperu, o lona mataupu e 7. Oi, ngai le i luga le tatou Tusi Paia a. Hallelujah. Let's pick up from verse 7. Fo mai, ua lauiloa foi, e faamanuia le itiiti e le sili. Fuaiupu e 8, O i lenei mea foi, o lo o talia mea e sefulu aʻi mea e tagata e oti, peitai, o i le la mea e talia e le ua taua mai lava o lo o ola ia. Amen. Ia, e, e pei a i le faa-Samoa, o le faigata ia na e maua o le uiga o le fuaiupu lea. The priests who collect tithes are men who die. So Melchizedek is greater than they are because we are told that he lives on. How many of you know Jesus, he still lives? O lo o soifua Iesu e oo mai i le taimi nei. O Iesu la, o ia e uiga faatasi ma le tupu lea o Metisateko. Amen. E uiga faatasi Iesu ma le tupu lea o Metisateko o lo o ola pea. Fai mai la ia, o tagata i le feagaiga tuai, sa fai a latou sefuluai tagata i lalo o le Tulafono. A, tagata ia le au, a, Isaraelu i lalo o le Tulafono, na ave a latou sefuluai i le au sa Levi. O le au sa Levi, o ositaulaga ia, o lāua feoti. Nei ma se ositaulaga e oo mai le taimi lenei au sa Levi o ola. A, a la sa fai ai latou sefuluai. Ona fai mai laia, o, o, o lana ala na ave latou sefuluai, ona o latou o le fanau a Aperamo. A, o tatou o le fanau a Aperamo i le agaga, i le faatuatua. E le, e, e le mai le fanau i le tino, ae fanau faaleagaga. Lea lea na faaigoa i tatou fa Aperamo o le tama a le au faatuatua. O Aperamo e le i ola i se tulafono. O tatou, tatou te le ola i se tulafono. Amen. Ona o lea a tatou le le laina a Aperamo, ae o le tatou ositaulaga, a, o Iesu e uiga faatasi ma, ma le tupu o Salema, le tupu o Metisateko, lea na faitaulaga i ai Aperamo. O le ata o Aperamo o oe ma au. Afai na fai le sefuluai a Aperamo, e faapena foi oe ma au, e fai a tatou sefuluai. A, aisea? Ona foi o le vaega lena o le taulaga, po o le vaega, po o le faiga lena o le olaga faatuatua o Aperamo. O lona faatuatua e o faatasi ma ana galuega. O le a? Lea sa fai lana sefuluha'i, lea na alu e ava ai i le Atua, ae na te le i faia e taumafai e faamalie ai le Tulafono. Lea la e te ia alu e asiasi i mataupu le Aso Sa ma le Aso Lua, na ua faamanino ai. O le afiafi lenei, la alu loa le tatou polokalame, ona o le tatou taimi, ae o le tele ia o nisi o mau ou te fia avatua. How many of you know the scripture is better than my opinion? Right? E sili atu lou faitau i Afioga Paia a le Atua nai loo manatu o Kevin. Amen. Tatou o i tua le tusi a. Amen. Levitiko. Levitiko lona mataupu e 27. Fuaiupu e 30. Fai mai, o mea uma foi e sefulu a'i mea i le fanua, o saito e luluina i le fanua, po o fua o le, po o fua o laau, o mea ia a Ieova, ua paia lava iā Ieova. Amen. Fai mai, o na ou taua i mataupu ia a tusa o lea ou te faia le tatou aoga faamolemole, asiasi isi mataupu i luma atuga ina e maua ai lea o le malamalamaaga i mataupu ia a o lea o le a alu le tatou polokalame. So fai mai la ia, fai mai o, o a foi, o mea uma lava o saito, sefulu a'i o mea e luluina i le fanua, o fua o laau, o mea ia a Ieova, ua paia lava iā Ieova. So o se sefulu a'i, so o se 10% o so o se mea lava. Fai mai le tala a le Tusi Paia e paia iā Ieova. So the tenth is the first. That's the first seed. Po o le fua muamua lea. O le Atua, o le Atua e manao e muamua o ia i mea uma. E manao le Atua e muamua. E le manao le Atua e lona lua. Aisea? O lou fai mai le tala Tusi Paia, if you honor God, tonu o Samuelu, fai mai a e ava i le Atua, fai mai a e iloa ava i le Atua, ona, ona faa, a foi, ona, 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 fai mai, if you honor God, God will honor you. A ona faamamaluina lea o oe e le Atua. A e iloa ava i le Atua, ona tago lea o le Atua faamamalu oe. Ia, o le upu a le Tusi Paia. Amen. O le upu a le Tusi Paia. O le, ia lea la e talanoa i le la foi le Tusi a Faataoto e tolu. A, la e talanoa ifo mai i o tatou ava i le Atua, you know, honor God with all our increase. A, ia tatou ava ai i le Atua, i le, i, i, pe a oo ona faata, i le uluai o tatou fua ma, a, fua o tatou galuega ma vaega ia. A, tua le Tusi a Malaki. Amen. Le la tatou o i nisi o afioga paia a le Atua. Ou te manao ia te oe e mau mai pea ma, ma, ma taumafai e faalogo i o, and help me, a, fesoasoani mai tau nei afiafi. Tatalo mai, a o taumafai e faamalamalama le mataupu nei. Ona o se mataupu, I think this is the first time ua tatou talanoa ai ma a vailiili lelei le mataupu lea. Lona uiga, e tele foi se taimi o le a ou taumafai e, e auvatu ai se feau ia mai totonu o le Afioga Paia a le Atua. E manaomia foi la lau tatalo. Amen. Ha, amen. Tatou e, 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 a foi no le mea, e manaomia au le tatalo o oe, e, ina ia mafai ona release le unction. Na. Fai mai la ia. Fuaiupu e 6. Auā o au o Ieova, ou te lē liliu, o le mea lea ua lē faaumatia ai ou tagata, outou le fanauga a Iakopo. Talu mai aso o outou tamā, ua outou tetea ese ai i aʻu tulafono, ma outou lē tausisi i ai. Foʻi mai iā te aʻu, ona ou foʻi atu ai lea iā te outou. O le upu lea, le, le fuaiupu lea fai mai foʻi mai iā te aʻu. I totonu o le Tusi Paia Eperu, it means return what's mine. Toe faafoʻi mai aʻu mea. I, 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 i totonu o le, o le, o le faaliliuina lea e faaliliu ai i le tele o translation, faa, faa, faapea foi le faa-Peretania, la e fai mai, foʻi mai iā te aʻu, which mean return to him. But, you know, i, i totonu o le, o le, o le Tusi Paia Eperu, it means return what's his. E te, e te faasaoina le mataupu na i le tali na e tali ai vaega lea i le fuaiupu e 8 se i tatou oo atu ai fai mai. Outou fo, fai mai foʻi mai iā te aʻu, or return what's mine, ona ou foʻi atu lea iā te outou, ua fetalai mai ai Ieova o au, a ua outou fai mai, matou te foʻi atu ma ni a? Fai mai le fuaiupu e 8, pe fāoa le tagata mea a le Atua. The reason why they saying that, because o le upu a le Atua la e, la i luga, la e fai mai, toe faafoi mai au mea. Mea na la, le, le na fai mai ai, pe ua fāoa ea e le tagata mea a le Atua. Aisea le mea ua ala ai na latou faapena le latou fesili? Ona o le fuaiupu na i luga atu, o le uiga lena o le fuaiupu la i luga, la e fai mai le Atua, return what's mine. Toe faafoi mai au mea. Afai na fai mai le Atua e toe faafoi atu ana mea, o lona uiga o ia e oga. Lea foi na tatou aoaoina i le Aso Tofi, o mea uma o i le lalolagi, is it true o mea uma a le Atua? Yes, o mea uma a le Atua i le a? I le in creation, o ia na faia umaga mea uma. Ah, pa, le nofo mai le tusi a le, a, fo, le, le, a, totonu o le tusi a Salamo, a, 115 fuaiupu 16 na e fai mai, o le lagi, o le lagi, a, o le lagi o le lagi lava ia, o iā Ieova lea, a ua tuuina mai e ia le lalolagi mo le fanau a tagata. Fai mai o le, o, o le lagi na i luga, o la e pule ai le Atua, o ia e ona. A o le lalolagi, ua ia tuuina mai le fanau a tagata, o la la e pule ai le fanau a tagata, na ave i ai e le Atua. O mea uma la la i totonu o le lalolagi, fai mai le tala a le Atua, e toe faafoi atu ana mea, o la i ai mea a le Atua i totonu o le lalolagi. Lea na tatou talanoa i le aso lua, fai mai le fetalaiga a Iesu, ave mea a Kaisala iā Kaisala, ae ave mea a le Atua i le Atua. Lona uiga, e le o mea uma o le lalolagi o mea a le Atua. E i ai mea a Kaisala, e i ai mea a le Atua, e i ai foi a tatou mea. Amen. Haleluia. Fai mai laia, pe fāoa ea le tagata mea a le Atua, a o outou, ua outou fāoa aʻu mea. A ua outou fai mai, ni a ea au mea ua matou fāoa? Ua outou fāoa mea e sefulu aʻi ha outou mea, atoa ma taulaga. Fai mai laia, ua matuā faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou fāoa aʻu mea. Fai mai le Atua, o ia e ona. Amen. Ina aumaia mea e sefulu aʻi a outou mea uma lava i le fale tuu ai mea, ina ia ina ia i ai mea e ai i loʻu fale, ma ia outou tofotofo mai iā te aʻu i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te lē totōina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina ia seia silisili ona tele. Ou te haoaʻi atu ona o outou, lē na te ʻaina mea, na te faaumatia le fua o lo outou laueleele, e fua mai foi le vine i o outou fanua, ua fetalai mai ai Ieova o au. Amen. O le taua i e le Atua ma faamatala mai e le Atua i o le sefulu haʻi, o le mea na ia. Faatasi ai ma taulaga, ona lau tagata ia ua lakou aia le sefulu aʻi e le Atua, koe ai ma le, ma le kaulaga a le Atua. Ah, taulaga a tagata i vatu loto fua tie ifo. So, lea loa la e fai mai le Atua, o a foi, o mea ia, o mea na ia. Pa, fai mai le tala, o ai e ave i ai le sefulu aʻi, o le fesiliga lea la tatou talanoa ai, o ai e ave i ai le sefulu aʻi? Amen, that's a good question. I think o le tasi lea o fesili, o le toatele o tatou lea lea ua misa ai foi isi ma, o le sefulu aʻi e tatau ona ave i i, o le sefulu aʻi e tatau ona ave i i, o le sefulu aʻi e ave i le faifeau, o le sefulu aʻi e ave i le falesa. Okay, se i tatou o e vaai, po o ai e ave i ai le sefulu aʻi from the scripture. Ae ou te manao ia e iloa, e ao ona e toe foi i le mataupu o le Aso Sa, ona i totonu o le Tusi a Eperu o le a ou le toe alu i ai, lea na fai mai, ina ua fai mai, tusa o le fanau o le au Sa Levi, ina ua fai le Tulafono, ua iloa e le fanau a Sa Levi o latou o fanau a Aperamo, okay? Ona fetagofi lea o le au Sa Levi, ua aumai le sefulu aʻi a Aperamo i totonu o le Tulafono. Ah, o le au Sa Levi la na aumaia lea, le sefulu aʻi, i totonu o le Tulafono. Ona foi o latou o fanau a Aperamo. Amen. O oe ma aʻu o le atalii foi o Aperamo, o le seed of Abraham. Amen. I totonu o aoaoga a le Tusi Paia. O lona uiga la, i le faaleagaga o tatou o fanau a Aperamo i le agaga, o Isaraelu o fanau a Aperamo i le tino. Faitaulaga la latou i le tino, faapena foi tatou. Ona foi o le tatou tamā uma lea. Amen. O lea la ua oo mai i mo, le, mo i latou e silafia le, lea la a valivali atu lava po o ai e ave le taulaga, fai mai laia, fai mai na aumaia mea e sefulu ai ha outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia ai, ina ia ai mea e ai i loʻu fale, ma ia outou tofotofo mai ai ia te au. Fai mai e ave i le fale o le Atua. Amen. O le fale lea, tatou o i le, i le tusiga, tatou o mo le tusiga galuega, taumafai lava ia faamatala lelei ina ia alu lelei le order le tatou aoaoga a. I totonu o le tusi a Galuega o lona mataupu e 7, fuaiupu e 44. O lea e talanoa i le fale, a, po o le a le fale lea, le fale, o le a lea fale? Fai mai, sa i o tatou tamā i le vao le fale fetafai, sa i ai le mau, pei ona poloai mai ai o ia le na fetalai mai iā Mose, ia faia e ia e pei o le faatusa na vaaia e ia. Na talia lea e o tatou tamā atoa ma Iosua, ma latou aumaia i le laueleele o nuʻu ese, na talia e le Atua i luma o tatou tamā ua oo i ona pō o Tavita. Amen. Mai o ia na alofaina e le Atua, ua na faatoga atu foi ia maua e ia se mea e afio ai le Atua o Iakopo, a ua faia e Solomona le fale mona. Ae peitai, o le Silisili Ese, e le afio o ia i le malumalu e faia e lima, pei ona fai mai le perofeta, O le lagi o loʻu nofoalii lea, o le lalolagi foi o le mea e tu ai oʻu vae lea, o loo faapea mai le Alii, pe faapefea se fale tou te faia mo aʻu, po o i fea se mea ou te nofo ai? E lē faia ea e oʻu lima nei mea uma? Amen. I totonu i i, o lea e aumai ai le, pe o lea e quote mai e le Tusi a Galuega, tua le talanoa i le fale fetafai ma le malumalu. E eseese mea ia e lua. O le fale fetafai, le fale foi lele lea na, lea na ave e le Atua iā Mose le ata o le lagi, the glory of glory, ah, the holy of holy, ah, lea na fai le fale fetafai ma ave ai le faiga lea o le fale faapea ma faapea. O le malumalu, o le mea lea lea na fauina e Solomona. Amen. Lea na faaigoaina o le fale o le Atua. Tau maua mai la, le eseesega o mea ia ou te tau talanoa atu ai. O le fale fetafai, lea na fau e Mose. Ae o le malumalu, o le mea na fau e ai, lea na manatu Tavita na te faia se malumalu e tuu ai le, le fale, le a foi le ato laau. Ae le i mafai ona e toto ona lima o ia o le tagata tau. Na fau la ia e Solomona. A, o le fau, o le, o le malumalu la lena, po o le temple lena, lea na fau e Solomona, lea la e talanoa ai le a, le tusi lea na tatou faitau ia Malaki. Amen. Pa o le fale lena, o le malumalu lena, e le o toe i ai. Amen. Hallelujah. O le fale la lena le, le sa fau, le, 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 le la tatou, e, lea la e fesili nei, aisea mea o tatou talanoa i ngā mea, e make sense uma pe a tatou o atu lea, i le faaiuga o le tatou mataupu. I totonu o le tusi a muamua Timoteo, amen, fai mai le Atua, e le mafai ona outou faia se fale ou te ofi ai. E leai se isi e mafai ona faia se fale e ofi ai le Atua. Amen. Ma e le i nofo foi le Atua i totonu o le fale. Amen. O le, i totonu o le muamua Timoteo mataupu e 3, fuaiupu 15. Fai mai la ia, Ae afai ou te tuai atu, ia e iloa ai lau amio e tatau i le fale o le Atua. O le a la le fale o le Atua lea e talanoa i le feagaiga fou? Ia le fale o le Atua. Ua ua le o toe i ai se malumalu. Ua le o toe i ai se malumalu foi lele, le, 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 le malumalu lea na fau e Solomona, lea na talanoa ai le tusi a Malaki. A, e le o toe i ai se fale na. Lea la ua toe talanoa mai mai, ae afai ou te tuai atu, ia e iloa ai lau amio e tatau i le fale o le Atua, o le a? O le Ekalesia lea a le Atua Soifua, o le poutū foi lea ma le lagolago o le upu moni. E le o se building. E le o se fale foi lele. O la e talanoa i le Ekalesia, le tino o Keriso. Amen. Le a tatou talanoa ai. Ona o, o a foi, toatele nisi e fai mai, o le sefuluai e tatau ona ave i le lotu. Na o le lotu lava e ave le sefuluai. Show me the scripture. Afai o le talitonuga lena ma le aoaoga lena, faaali mai la se fuaiupu o le Tusi Paia e lagolago ai. If it's not in the Bible, I don't care about the opinion. If it's not in the Bible. Amen. Smile. Le la tātou o e, e, e afo, e aue foi e, ina ia e malamalama oe from the scripture, you see it right there. A o le la tātou o, au mai uma ma tā upu ma le whainga o le sefuluai e tagata Isaraelu i lalo o le Tulafono i le taimi o tātou te aoaoina ai, ona o le feagaiga tuai, o le ataata lea o le feagaiga fou. It's a shadow. E moni sa i ai Aperamo, na i ai foi oe. E moni na i ai le tupu e igoa ia Metisateko o le ositaulaga a, a, sa, a foi, o le ositaulaga a le Silisili Ese, e i ai foi Iesu na faataunuuina foi. So o lea na faataunuuina uma lava la vaega o le feagaiga tuai. Amen. Na fai sefuluai Aperamo ma manuia i Aperamo, e fai sefuluai foi ia tātou, tātou te manuia ai foi. A o ai e ave i ai le sefuluai? Ah, lea la ua tātou o le tusi a Malaki, lana foi mai le tala a le Atua, aumai mea i lou fale ina ia lava mea ai, o le a le fale la e talanoa ai, le, le, a foi, le temple lea na fau ai foi, e Solomona. Foi mai le Atua, na fau le, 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 a foi, le fale na, ae le ofi ai le Atua mai ko ke whai se fale mo, mo au. E le fia gofo le Atua i se fale. Amen. How many of you know fai mai o tātou o le malumalu o le Atua, na ua nofo i totonu ia te i tātou, ona fai mai la i o le tala a Paulo i, fai mai, ae afai ou te tuai atu, ia e iloa ai lau amio e tatau i le fale o le Atua, o le Ekalesia lea a le Atua soifua, o le poutū foi lea, ma le lagolago o le upu moni. La e talanoa Paulo i le Ekalesia, e le o talanoa i se fale. Amen. Tatou o la i le tusi na Timoteo, a tatou e foi tua le tusi i le feagaiga tuai, tatou o e aumai muamua se ata o le faatinoina po o ai e ave ai le sefuluai. Totonu o le Deuteronome, o lona mataupu 14, foi upu e 2 3, foi mai, o le mea foi e filifilia e ia e tuu ai lona suafa e te ai ai i luma o Ieova lou Atua le mea e sefuluai lau saito, ma lau uaina ma lau suauu, ma le uluai tama o au povi ma au mamoe, ina ia aoaoina ai oe ia mataʻu iā Ieova lou Atua i aso uma lava. O le faatinoina o le sefuluai na e faamanino mai i ina, ina ia faapea ona aoaoina ai i tatou, po o le tagata, ina ia mataʻu iā Ieova, to honor, pe fear God or honor God. Ah, fai mai. Bring this tithe to the designation place of worship, the place of the Lord, the place the Lord your God chooses for his name to be honored, and eat it there in his presence. This applies to your tithes of cane, new wine, olive oil, and the firstborn male of your flocks and herds. Doing this will teach you always to fear the Lord your God. O le, o le, o le faatinoina po o lou avega o le sefuluai o mea, o lou faatinoina o le vaega lena, o nae, o lou ava lena i le Atua po o le a, to show honor, o nae aoaoina ai lou a, lou ava i le Atua, a nae taua i totonu o le Tusi Paia, o lona mafuaaga lena, is to honor God. O le mea e te ava ai i le Atua. Le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, e te le o totogia le Atua, ae pei o le sefuluai, o i e te iloa ai ava i le Atua. E le mafai ona e avatua se mea i le Atua, a foi, afai nei e te ola lava e leai se mea e iloa ai te honor i le Atua. Lona uiga e leai se Atua ia te oe. Ae o le sefuluai, o le mea na fai e le Atua. A oo na tago oe e avatu le sefuluai ia te ia, o lona uiga o na ua e ava ia te ia. A, o se mea o la ua e ava ai ia, afai nei o lou tamā, o lou tamā la ua fai atu ia te oe. Ia son, a, ke maga'o ia ke oe, ia, a foi o le mea, o ke maga'o ia ke oe, faapea o oe mo lou tuafafine, a, ae uma fai atu loa laia o lou, a, o lou tamā ia te oe. Son, gau e vaai aku i si ou tuafafine. O ke maga'o ia ke oe, a lua makua, ke maga'o ia oe i ke kausi i lau upu lea. O ke maga'o ia ke oe, ia e alofa i lou tuafafine, a ia, ia e fafaga ia ke ia i aso uma o lou ola, ia e kausi i lau feagaiga, ia e kausi i lou tuafafine. A, tusa la o le tala lea a lou tamā na fai atu ia te oe. A, o lua tutupu ifo ma lou tuafafine, ia e tausi i lou tuafafine, tausi a, tausi i lau feagaiga. A, o lou tuafafine. E oti loa la lou tamā, ina ua oti lou tamā, e mafai lava iā oe, You don't have to honor him. Ae afai o oe o le tagata e te honour-ina lou tama, e te tausi le upu o lou tama, e te tago a, e te tausi lou tuafafine. E le ona o se tulafono, ae ona o lou ava i lou tama, pe o se mea lea e te faatauaina ai lea le leo o lou tuaa. Ua e taumua mai le uiga o le a? E te le o faia la ona o se tulafono na fai e lou tama, ia e tausi i lau feagaiga, tausi i lou... Ae ala ona e tausi i lou tuafafine, ma e vaai faalelei lou tuafafine, ma vaai po o a lona aiga, ma, you know, always call, ma, ma, ma tausi le feagaiga lea le va fealoaloai, ona o le a? O le upu a lou tama, ia e tausi i lau feagaiga. Po o le a lava le fai faapea mai o lou tuafafine iā oe, ae te tausi lava i le feagaiga. Aisea? O lea e te honour-ina lou tama ma le tala na fai atu ia te oe. Ua e tau maua mai la, faapena foi la le sefuluai. O le sefuluai, e pei o se mea lea e te avaina ai le Atua. You honor God, e pei o se upu a le Atua na aumai ia te oe, pei o se faatonuga lea na mai ia te oe, o ia e ona le sefuluai, a lea foi mai le tala a le Tusi e aoao ai i tatou ina ia o tatou ava ia te ia. O se mea na tuu e le Atua ia te ia, e faailoa atu ai ia te ia, o Kevin, e ava Kevin ia te au. E faailoa, e faataua e Kevin lau upu. E faataua e Alofa lau upu. E oo foi iā Scotty e faataua lau upu. Hey man, mai latou uma lava la e maimoa mai, they honor me, they put me first. Amen. Pei foi o tatou, o le tele ia o mavaega a tatou matua, e tiga lava ona e fia alu se mea, ae te a, te fai mai, o le tala lea a lou tama, na ala la na e faia, you honor their words. Amen. Faapena foi la le mafuaaga o le sefuluai, o se mea e te ava ai i le Atua. Ana i totonu o le fuaiupu lena. Amen. Tatou skipi la le tatou atu i lalo ona o le tatou taimi foi mai laia. O le sa Levi foi, o i lau aai, aua e te tuulafoai iā te ia, auā e leai sona fanua po o sona tofi faatasi ma oe. A mavae tausaga e tolu, e te ave lona sefulu uma lava o au mea ua, ua maua mai i lea tausaga, ma e faaputu ai i lau aai. O le sa Levi, auā e leai sona fanua po o sona tofi faatasi ma oe. O le tagata ese foi ma le ua au, au matua, ma le fafine ua oti lana tane, o i lau aai, latou te o ane, ma latou aai ai i ona, a, ma ai ai ia maoona, ina ia faamanuia ai oe e Ieova lou Atua, i galuega uma lava a ou lima e te faia. Do you see everything e mention ai le tithe, e always connect i ai le mea tau o le blessings? So se taimi lava e te faia ai le sefuluai, i mataupu uma lava o le Tusi Paia, so se taimi lava e taua ai le sefuluai, e taua ai foi le faamanuiaga. Ona o lou honour-ina o le Atua. The Bible says, if you honor God, God will honor you. A e faamamaluina le Atua, e faamamalu foi oe e le Atua. O le upu a le Tusi Paia. Amen. E koneki la le faamanuiaga i le sefuluai ma le taulaga. Amen. Ona o lou ava i le Atua. O le, o le vaega lea ou te manao i ia e vaai i, o le fesili lea tatou te taumafai o e tali, o ai e ave i ai le sefuluai? Lea ua tatou toe faitau atu i vaega muamua la tatou o, I'll take you slow. Fai mai, o le, se i faamalamalama muamua le vaega lea, o le au sa Levi, mo i latou e le o malamalama, o ai le au sa Levi? Manatua foi outou le tamaloa igoa ia Iakopo, a, lea na sui lona igoa ia Isaraelu, le atalii o Isaako. Uso is, a, Aperamo na fānaua le tama igoa ia Isaako, o Isaako na fānaua le tama igoa ia Iakopo, o Iakopo na sui lona igoa ia Isaraelu, e toa-12 la le fānau ai. Le fānau a Iakopo, mo i latou e le iloa le tala. I totonu o le toa-12 la lena, o ituaiga lena e toa-12 o Isaraelu. I totonu la o ituaiga e toa-12, e i ai le tama igoa ia Levi, ia le au sa Levi. O le isi la ituaiga na mai le toa-12. Amen. Mo i latou e le iloa le tala. O le au sa Levi la, ina ua vaevae, ina ua o tagata Isaraelu i totonu o le aai ua folafolaina, sa vaevae loa fanua. Ia, o, o, o outou ia, a, le au Reupena, o le itu la i o, a, o mai le isi itu lea, o i o, ua vaevae fanua, pei o kākou i Samoa, a, vaevae fanua o aiga foi lele. A i ai la le vaega i totonu o le ituaiga lea e 12, e leai se fanua e nonofo ai. O tagata lena o le ituaiga o le au sa Levi. Amen. Ia la ua e maua mai po o ai le au Sa Levi fai mai laia, o le Sa Levi foi o i lau aai, auā mai aua e te tuulafoai ia te ia, auā e leai sona fanua po o sona tofi faatasi ma oe. Amen. O lea e talanoa iā Isaraelu, e le o i ai se fanua po o se mea e galue e galulue ai tagata Sa Levi. E leai so latou tofi. A foi lele, o, o a foi, e le o i ai se fanua e o e galulue ai ma totogi talo ma ni mea ina ia maua ni mea e aai ai. Leai ni fanua e fai ni a latou lafumanu pe fai ni a latou pisinisi. A, lea la e fai mai le Tusi Paia, fai mai, ia outou manatua au Sa Levi. Fai mai la ia, a mavae tausaga e tolu e te ave lona sefulu uma lava o au mea ua, a, o au mea ua maua mai i lea tausaga ma e faaputu ai i lau aai, Fuaiupu e 29, fai mai, o le Sa Levi muamua e ave i le Sa Levi. Amen. Auā e leai sona fanua po o sona tofi faatasi ma oe. O le au Sa Levi e ave i ai le sefulua'i. Lona lua, o le tagata ese foi ma le ua aumatua. O le stranger po o le tagata ese. A, e mafai o le tagata ese, o le tagata foi lele e le o, o le a foi, o le tagata e leai sona aiga, o le tagata e te le iloa e leai sona aiga, leai sona nuu, o le tagata lena, lea foi mai le tala a le Tusi Paia, e ave i ai le mea e tau o le sefuluai. O le a? Ma le tagata ua aumatua po o le tagata ua maliliu uma ona matua, fatherless, tagata ua leai se matua. Ma le a? A, ma le fafine ua oti lana tane. O tagata la na, o vaega la ia toatolu la e taua i totonu o le Tusi Paia, e ave i ai le sefuluai. E ave le sefuluai i le au Sa Levi, lea la ua alu e toe tatala Sa Levi i lalo atu pe a faasolosolo le tatou aoga. O le au Sa Levi, totonu o le Tusi Paia, o le au Sa Levi, ua ifo mai isi mai, e ave uma i le, i le Ekalesia. Show me the scripture. Aumai la le fuaiupu a le Tusi Paia e lagolago ai, because I don't do opinion. No longer opinion. Lea ua tatou o i le Tusi Paia ma fola atu lava le Tusi Paia ia ma. O le au a, o le au ositau o le a foi, o le au Sa Levi, faatasi ai ma tagata ese, ia ma a foi, ma e ua maliliu matua, a, ia po o le a, au, a, au matua, a, le upu na e faaaoga, ia ma le, ma le fafine ua oti lana tane. O le tagata ese, e tutusa lelei le tagata ese ma, ma le, ma le, ma le tagata ua oti lana, a foi no le mea, the stranger faatasi ai foi ma le, a, ma le tagata ua maliliu ona matua ma le fafine ua oti lana tane. O tagata uma lava ia, o tagata o lo o manaomia le fesoasoani. Mea na e ala ai ona taua le Tusi Paia o tagata ese, ia po o le tagata lea, o le tagata e sau ua le iloa po o fea le mea e alu i ai. O le tagata o la e manao, need the help. Na la e faaigoa le Tusi Paia o le tagata ese. O le tagata na te le iloa, e sau mai le isi nuu, na te le iloa po se solo po o fea mea e alu i ai. So tagata nei, the homeless, tagata o lo o manaomia le fesoasoani. Amen. O le tagata na o le tau faaigoaina o le Tusi Paia o le tagata ese. Ah. O le tagata e a, ua leai sona faasinomaga. Ah, ua le, o le tagata na, ma le tagata ua matua oti, ma le a, ma le fafine ua oti lana tane. Tatou oo i le tusi a le, a le Deuteronome 26. Amen. O ai e ave i ai le sefuluai? Amen. Fuaiupu 12 fai mai, Pe a uma ona avatu e oe o mea uma e sefulu aʻi au mea ua maua mai i lona tolu o tausaga, o le tausaga lea e avatu ai mea e sefulu ai, ma ua e avatua i lo Sa Levi, ma le tagata ese, ma le ua au matua, ma le fafine ua oti lana tane, latou te aai ai ma latou maona ai i ou aai. Amen. I totonu o Isaraelu a ia, totonu o le, o lea e talanoa le tusi lea ia foi, la e talanoa iā Isaraelu. Ah, o le sefuluai e ave i o le au Sa Levi, e ave ia ai mo le tagata ese, o le ua au matua po o le tagata ua maliliu matua, faatasi ai ma le fafine ua oti a lana tane, latou te aai ai ma latou maona ai i a foi, i au aai. Tusa o totonu i o le a foi, o, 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 o i ina e ave ai le sefuluai. Ah, po o le faiga lena o le sefuluai. E i ai nisi e finau mai ia te au, o le sefuluai e tatau ona alu uma i totonu o le a, o le ekalesia, ah, i totonu o le, o le lotu. I don't believe that. No, ou te le talitonu ai because e leai se fuaiupu o le Tusi Paia e lagolago ai. Lea foi o le a tatou atu e vaai po o ai le au Sa Levi, a. Se i tali lava le Tusi Paia le Tusi Paia, a. Ona e fai atu lea i luma o Ieova lou Atua, Ua ou aumaia mea paia nai lou fale. A uma ona ave, o le mea lea e te faia. Ona e fai atu lea i luma o Ieova lou Atua, Ua ou aumaia mea paia i lou fale, o le sefulua'i o le mea paia. The tenth is holy. Lea mai le Tusi Paia e paia i le Atua. Mai lai, ua ou aumaia mea paia nai lou fale, ua ou avatua foi i lo Sa Levi, ma le tagata ese, ma le ua au matua, ma le fafine ua oti lana tane, e tusa ma au poloaiga uma lava ua e poloai mai ai ia te au. Ua ou le tuumavaega i au poloaiga, ua le galo foi ia te au. Pei ona ou avatua le faataitaiga o le a, o lou tama na fai atu ia te oe e tausi lou tuafafine, o le a, o le poloaiga. E te le o toe i ai la lou tama, a la e te tausi lana upu. Pe faapena foi la le mea lea, a uma ona e tausia le sefuluai ma e ave mea ia na fai mai e le Atua ia te oe, ona a, ona e fai laia i le Atua, fai mai, ua ou faia e tusa ma mea uma lava ua e poloai mai ai ia te au, fai mai, Ia e silasila mai mai lou Afioga Paia mai le lagi, ma e faamanuia mai i lou nuu o Isaraelu, ma le laueleele ua e foaina mai ia te i matou, e faapei ona tautō ai i o matou tama, o, o le nuu e tafe ai le suā-susu ma le meli. Notice, pei ona ou fai atu ia te oe, so o se taimi lava e taua ai le sefuluai pe a e faia, e koneki lava i le faamanuiaga. E le misia le upu faa, e le misia le faamanuiaga e mulimuli mai ai. Ona o lou ava i le Atua, ona faamamaluina foi lea o oe i le Atua. Amen. Haleluia. O lona uiga, a, o le, o le sefuluai e ave i le au Sa Levi, o le tagata ese, ma le ua faaaunuua, ia, po o le, a, le ua maliliu matua faatasi foi ma le fafine ua oti lana tane, a, tusa la, fuaiupu e, a, Tutua o le Deuteronome, o lona mataupu, amen, 18, onosai mai ala ua kemi nge lau fai mai le isi, o mea nga o le feagaiga tuai. Okay? Le au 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 aua tou te popole e i mea o le feagaiga fou le uma tatou o ai ae ou te manao ia e malamalama muamua i tua o le Tulafono. Ae tatou te le i o i le feagaiga fou, ona e toatele lava nisi o la e finau le mataupu na, a. Ae ou te manao ia e vaai muamua i le, i le Tulafono, le ataata, pe faapei la pe a tatou o i le feagaiga fou. Fai mai laia, o le aufaitaulaga o Sa Levi ma le ituaiga uma o Levi, o Levi, e leai so latou fanua po o se tofi faatasi ma Isaraelu, o taulaga e fai i le afi iā Ieova o lona tofi lea, latou te aai ai. E leai foi sona tofi faatasi ma ona uso, o Ieova o lona tofi o ia, e pei ona fetalai mai ai o ia iā te ia. O mea nei e tatau ona maua e le aufaitaulaga mai le nuu, mai iā i latou o e faitaulaga, po o se povi, po o se mamoe, ia latou avatu i le faitaulaga o le aga a, o le alagalima ma alafau e lua, ma le puta. O le faapolopolo o lau saito, o lau uaina ma lau suauu atoa ma selega muamua, a selega muamua o fulufulu o au mamoe, ia e avatua ia mea iā te ia, auā ua filifilia ʻo ia e Ieova lou Atua, mai ou ituaiga uma e tu ma auauna i le suafa o Ieova, ʻo ia mo nā atalii i aso uma lava. Lea ua talanoa i i i le au Sa Levi, a, e ave i ai le sefuluai. O le a tatou ata atu atu mataupu e, e 12. Amen. Deuteronome lona mataupu e 12. Fuaiupu e 19. Fai mai, Ia oe, nei e tuulafoai le Sa Levi i ou aso uma e te mau ai i lou fanua. O la e talanoa le Tusi Paia o le au Sa Levi, o le vaega lea e te ave i ai lea, le sefuluai, o lea la ou talanoa i le au Sa Levi. Amen. Ona e mafua ona ave lau faamamafa i le au Sa Levi, ona o le tele ia o le o le faauigaseseina o le upu Sa Levi lea ua, lea ua ou iloa e au ia i le taimi lenei. A, o le toatele o nisi, latou te fai mai o le Sa Levi o le faifeau. Ia, le a tatou o i le Tusi Paia. Amen. Ona o le, o, ka ilo po o ai le tulafale Samoa na tago fai se lauga fai mai o le ua faatusa ia faifeau o afo o Sa Levi. A, a lea la a tatou o atu ai, e ese lava le au Sa Levi. Amen. E ese le au Sa Levi, ese le au ositaulaga. Amen. A lea la a tatou o atu ai e, e, e lelei lava lou vaai pea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. And then you will make a judgment. Ah. Ona o le, o le, o le, o le, o le au Sa Levi, fai mai aua ne i galo ia te oe le au Sa Levi. I le mataupu 18 o Deuteronome, tatou o i le fuaiupu e 31, fuaiupu e 21, o tusi a Numera, sorry guys, Numbers. Tusi a Numera o lona mataupu e 18, fuaiupu e 21. Fai mai, faauta foi, ua ou foaina atu i le fanauga a Levi, a Levi, o lona sefulu o mea uma o ia Isaraelu e fai ma tofi, ona o la latou galuega latou te auauna ai, o le galuega lea o le fale fetafa'i o le faapotopotoga. O le au Sa Levi, o tagata ia o la e auauna o latou ia le se, ke lo tagata ia na o ma amo pou ma o fau luga le fale, o tagata na o le au Sa Levi. Tagata ai a ou tago e, a ou tago e aumai i le taimi nei, o tagata ia e faigaluega i totonu o le Ekalesia. O ai lava la e faigaluega i totonu o le Ekalesia, afai o na e te, afai o na e te faigaluega i le, i le, i le faiga o, o oe o le failautusi, o oe o, o tagata ia e faia le galuega o la ua e, i, i, i le au Sa Levi, o tagata na o la e full time. O tagata foi ia e o e, e a foi, afai o mo Ekalesia ia e fai lako, le set up mo mea o speaker, o tagata uma ia e o e galulue o e set up speaker, ua i ai ia e la foi le worship team, le au pepese. O tagata na e taua o le au Sa Levi i le taimi lenei. Ia le ka ko e faasino atu. O le au Sa Levi uma la tagata na, tagata o la e auauna i totonu o le fale o le Atua. Po o totonu o le galuega, po o totonu o le ekalesia. O outou o Sa Levi. O le tiakono o le Sa Levi. O le tagata afai o Iesu matafaioi, ona o le au Sa Levi, o tagata ia na o e a, o tagata ia na o e faakukū pou ma takoso mea ma, o le a foi, e leai so latou totogi. Ae o le latou totogi e maua mai le sefulua'i a le nuu atoa o Isaraelu. O tagata la ia e galulue i totonu o le, o le a foi, pei ona ou fai atu, o le au Sa Levi, e le o ni faifeau. Ia. O le au Sa Levi, o le aufaigaluega. Amen. O le aufaigaluega tagata ia e galulue. So o se tagata lava e galue, e tatau ona totogi. Mea lea na ala ai ona ou fai atu, e, ou te manao e, e, e tau faamalamalama muamua le au Sa Levi po o ai, ina ia mafai ona tatou o e, a, kua lelei totonu o le Tusi Paia e, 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 e vali mai. Tatou i tua le, skipi atu le fuaiupu e 26 fai mai, ia e fai atu foi i Sa Levi, ia faapea atu ia te i latou, pe a outou talia nai le fanauga a Isaraelu o lona sefulu o mea, ua foaina e, e aʻu ia te outou mai ia te i latou. Amen. E fai mo outou tofi, ona outou aumai ai lea ai ia mea o lona sefulu nai le sefulu e fai ma taulaga sii iā Ieova. Haleluia. O tou vaai i le, i le, i le mea lenei. Fai mai le tala a le Atua. Manatua fai mai le tala a le Atua o le sefulua'i o ia e ona. Ae le mafai ona e alu e ave i le Atua le sefulua'i, e le mafai ona e tago tuu i le lima o le Atua le sefulua'i. E le manaomia e le Atua se tupe i luga i o. Amen. Ae fai mai le tala a le Atua, o le sefulua'i o a'u e ona, ua ou foaina atu i le au Sa Levi. A, e ave la e oe i le Sa Levi. Fai mai lea o le tala a le Atua, a tatou o e ave sefulua'i i le nuu atoa lava le Ekalesia, tatou o e ave le sefulua'i i o i le lotu, ona totogi ai laia o le aufaigaluega, tagata la e galulue i le sefulua'i lea. Fai mai laia, o le sefulua'i lena, le, le, le totogi o, o, o latou totogi, e toe fai mai ai le mea e tau o le sefulua'i, e fai foi a latou sefulua'i. E oo foi i le au Sa Levi, e fai a latou sefulua'i. E fai sefulua'i la oe i o i le, a, i o i le Ekalesia, i le au Sa Levi, tagata o la e galulue i totonu o le lotu pe afai o lau, a, e tatou te fai sefulua'i ai na, ona toe fai foi la, a uma ona totogi tagata na, e toe fai foi a latou sefulua'i. Yeah. Pei ona ou fai atu, I'll take you slow. Ona e, e, e tatau ona faamalama, ona se tasi o mataupu e le i aoaoina, I don't know po e, a, a lea ua tatou o uma lava ia tatou iloa. Fai mai laia, e taua foi ia te outou la outou taulaga sii, Peiseaʻi o le saito ai le mea e soli ai saito, e peiseaʻi foi o le tumu o le mea e soli ai vine. A, fai mai le Atua, o le taimi lea la e tago faapea o le faataitaiga la o lea ua aumai kalo, aumai kalo e 10 ia te au. A, pei la o le suluaiga la ua aumai le kalo e 10. Lea la ua totogi ai au. A, afai e 10 foi lea ua maua pe a pei o au se salevi, o tago foi la ave lau sefulu ai, e aveese foi le isi au sefulu ai, e ave la i luga atu. A, lea la tatou fai, po o ai lea e ave ai la le sefulu ai lea. Le isi lea ua toe vavae mai, a, le sefulu ai lea o le aufaigaluega lea ua mai, po o fea la e ave ai lena sefulu ai. Omai, e tāua foi ia te outou la outou taulaga sii, peiseai o le saito, manatua outou, o le faamalamalamaga o le fuaiupu e 27 lea, ona o le au sa Levi, latou te le galulue, latou te le, e leai ni latou fanua, o lea la ua avatu fua o saito, ma fua o le laueleele ma lafumanu ia te i latou, lea e totogi ai latou. Foi mai laia, a oo foi ina e tago e fai lau taulaga, ia pei lava o saito ia na vavae mai a, pei lava o oe ona lau toga saito, tusa o lau increase lea. A, lea la e talanoa le fuaiupu e 27 mai, e taua foi ia te, ia te outou la outou taulaga sii, peiseai o le saito ai le mea e soli ai saito, peiseai foi o le tumu o le mea e soli ai vine. Ia e faia e pei a o oe ona le kovine, o lau kovine, faia, o le agaga lena e fai ai. A, ona o oe la ua avatu le sefulu ai, e tau foi la ona e fai sefulu ai. Pei ona ou fai atu, ia, ia vavae foi lele, o le sefulu ai, e le, e, o le, o le au sa Levi lea e talanoa i le mataupu lea, e le o faifeau, e, e, e le o le level lena. O la e talanoa i le aufaigaluega. Amen. Fai mai la ia, E faapea foi ona aumai e outou foi se taulaga sii iā Ieova, ai lona sefulu uma i mea tou te maua mai le fanauga a Isaraelu, tou te avatu foi ai ia mea iā Arona le ositaulaga, le taulaga sii iā Ieova. Amen. O faifeau la i, i totonu i, e faaigoaina e tusa o le ositaulaga i le feagaiga tuai, e pei o i latou ia lea ua a, tutusa ma faifeau, le a foi, le aufailauga o le feagaiga fou. Lea la tatou o atu i le feagaiga fou, na ou tago lea e faasino atu le fuaiupu. La e faasino i ai, o le ositaulaga la i tua o le feagaiga tuai, e tutusa ana ia ma le, ma le aposetolo, tagata a foi lau vaega ia aposetolo, fai evangelia, a faiaoga, ia faatasi ai foi la ma foi a ia le meaalofa a fivefold ministry. Tagata ia o e talai le talalelei. So o se isi lava e laugaina le upu, e tutusa latou ma le ositaulaga. La i luma o le faiga fou, na e taua i totonu muamua Korinito 6 mataupu e 9, lea o le a tatou atu ai pe a uma. A, a o lea e taua mai totonu i, foi mai, e, e, e fai sefuluai foi la tagata i totonu o le fale, la foi, le aufaigaluega. Fai mai lea o le tala a le Atua, fai mai foi ma outou sefuluai, outou le au sa Levi, e fai foi a outou sefuluai. O le tou sefuluai la, e ave i o iā Arona, le ositaulaga. A, e le o le sefuluai la o Ekalesia uma ma tagata uma e ave uma i se faifeau. No, e ave i totonu o le fale a le Atua e fai ai le galuega a le Atua ma totogi e le aufaigaluega, fai foi sefuluai a tagata na ona ave laia i le Atua pe ave i le ositaulaga. Amen. Le taua i totonu ifo e mai, Israel, tou te avatua foi ia mea iā Arona le ositaulaga, le taulaga sii iā Ieova. E aumai e outou iā Ieova o taulaga sii uma i mea uma ua foaina mai ia te outou, o mea uma o i ai e sili ona lelei, o le mea paia o i ai. Amen. Haleluia. O lea la ua tatou vaai i le faatinoina o le taulaga ma le, oi, o le, o le sefuluai ma lona faatinoga from the scripture. Na ua tatou, na la ua ou faasino atuga le mea e ave i ai le sefuluai, o le sefuluai e te ave i le au sa Levi, pe te ave foi le sefuluai i le a, tagata ese, pe te ave le sefuluai i le a, i le ua oti lana tane, po o le tagata o, o a foi. A ua oti lana tane faatasi ma le, ma, ma le ua matua oti. O tagata ia e toato, a foi, e toatolu, pei o le sa Levi, e tutusa uma. O tagata ua le, o, o la e manaomia le fesoasoani. Amen. O tagata o la ua le o toe o e toe galulue full time, a la ua omai e full time totonu o le galuega a le Atua. E manaomia la e tagata na le totogi o lakou pili ma fafaga a latou fanau. Amen. O le mea la lena e alu i ai le sefuluai lea alu atu. E le na o se faifeau la e totogiina, e totogi foi le aufaigaluega. Amen. Tagata ia ua full time totonu o le totonu o le lotu. Na e toatele, praise God, manaia le toatele o tatou volunteers totonu o ekalesia, tagata ua ofoina atu ona o le le lava o le seleni, ma tulaga ia. Ae a oo nei ina sao le faatinoga o le sefuluai, e faamanuia lava le Atua. Yeah, amen. Totonu o le tatou o le tusi a Nehemia. Guys, just bear with me. I don't want to rush this. Ou te le o manao e vavevave le, le faiga o le mataupu lea. Ona e ao ona aumai uma le tele o mataupu. There's a lot of scripture, but ua ou filifilia ia fuaiupu ia ona o lo o aumai ai se ata taua mo i tatou. I le fuaiupu e 28 i totonu o le tusi a Nehemia, fai mai, O i latou foi ua totoe o le nuu, o faitaulaga, o Sa Levi, e leoleo faitotoa, faalogo i le au, le au Sa Levi, O tagata ia, o tagata la e auauna i le fale, e leoleo faitotoa, o e pepese, lona uiga e lavea ai le worship team, right? O Netini, ma i latou uma na vavaeeseina i tagata o nuu ese i le Tulafono a le Atua. Amen. O lea la e fai mai, ma i latou uma o e na vavaeeseina i tagata o nuu ese, po o le tagata ese, le talanoa Tusi Paia, a i le Tulafono a le Atua, o a latou avā, o a latou atalii ma o latou afafine, o i latou uma ua iloa ma ua lagona. Amen. Tatou atu i le mataupu, i le fuaiupu 31 mai, ia tatou aumai foi le faapolopolo a tatou pulu, palugafalaoa, ma a tatou taulaga, ma fua o laau uma, o uaina ma suauu i faitaulaga, i potu o le fale o lo tatou Atua, ma mea e sefulu aʻi fua o lo tatou laueleele i Sa Levi, ia te i latou o Sa Levi lava, a o mea e sefulu aʻi i aai uma tatou te galulue ai. E i ai foi le faitaulaga, amen, e i ai foi le faitaulaga o le fanauga a Arona i Sa Levi, pe a talia e Sa Levi o mea e sefulu aʻi mea, e aumai foi e Sa Levi o mea e sefulu aʻi le sefulu o mea i le fale o lo tatou Atua, i le potu o le fale oloa. Fai mai la ia, auā e aumai e le fanauga a Isaraelu ma le fanauga a Levi, a Levi o taulaga o le saito, o le uaina ma le suauu i potu o i ai mea a le malumalu ma faitaulaga o e auauna ma leoleo faitotoa ma e ua pepese, tatou te lē tuua lava le fale o lo tatou Atua. Haleluia! Na e manino lelei le faamatalaina mai, e avatu taulaga e le au Sa Levi, A, totogi laia o le, na e totogi ai le au Sa Levi i tatou sefuluai, ona faitaulaga foi laia o le au Sa Levi iā Arona ma le fanau, sons of Aaron, ia po o le au ositaulaga. O le au ositaulaga la, e aumai ma e omai lava i totonu o le au Sa Levi, a o vaega la lena, e le tutusa ma le vaega lea i lalo, le aufaigaluega. O le au ositaulaga la, lea la a tatou atu ai i le, E ko kike ka ko o le fegega fou. Amen, just bear with me. Just se i se i valivali muamua le fegega tuai i mataupu ia e faatatau lava i le sefulu ai, po o ai e ave i ai le sefulu ai. A ia faamanino ia te oe, o le au Sa Levi e talanoa ai, o le aufaigaluega, le au worship team, ngai tagata ia e faatalofa tagata, afai o le te full time totonu, o la e, e tatau ona totogi tagata na. Ia, o le faiga na, ona la afai sefuluai uma tagata o le Ekalesia, ke vaai o i ai, e le gata e manuia le aufaigaluega la e galulue lotu, ae manuia foi tagata ia le, le, le fai sefuluai. Ona foi, fai mai le, o la e tatou te honor pe o la e tatou te ava i le Atua ma lana galuega. Amen. Ona, tatou atu la le mataupu e Nehemia e 12, Fuaiupu e 44 ma le agai i le 47, foi mai, Sa tofia foi i lea aso nisi e pule i le poto e tuu ai oloa, ma taulaga, ma mea faapolopolo, ma mea e sefulu aʻi mea, e faapotopoto i ai mai fanua o aai o mea e tusa ma le Tulafono ma faitaulaga ma Sa Levi, auā na fiafia Iuta ona o faitaulaga ma Sa Levi o e na tutū mai, o e pepese foi atoa ma leoleo faitotoa ma latou tau, a, a tausiusi i le tofiga a lo latou Atua, ma le tofiga o le faamamaina e tusa ma le poloaiga a Tavita ma Solomona lona atalii. Amen. Auā talu anamua i ona pō o Tavita ma Asafo sa i ai matai o e pepese, pese ma pese i vi, a, i, e vivii ai ma faafetai i le Atua. Na avane foi e, e Isaraelu uma i ona po o Serubabelu, ma ona po o Neemia o tufaaga o e pepese, ma leoleo faitotoa, o le aso ma lana mea ma, ma latou faasaina mea e 10 aʻi mea ma Sa Levi, ua faasaina foi e Sa Levi o mea e 10 aʻi mea ma le fanauga a Arona. Amen. O lea ua ou avatua uma mau ia, fai mai le tala a le Tavita o la ua taua, o a uma mea manatua outou, o lea e talanoa o le fale o Ieova lea e talanoa le Tusi Paia i i, o lea e talanoa i le malumalu lea sa fai e Solomona, e le o talanoa i le fale fetafaʻi. O tagata la ia e auauna i le malumalu, le au Sa Levi, o lea la e talanoa ai le Tusi Paia i i, o tagata la e pepese e faia viiga. A, o tagata ia, o tagata na lea foi mai na ave i ai le sefuluaʻi, a ua fai foi a latou sefuluaʻi po ua faasaina e le au Sa Levi le sefuluaʻi, ae ave i le a? I le fanau a Arona, na, a, na, na e faaiu ai le, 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 le mataupu lea foi mai, ua faasaina foi e Sa Levi o mea e sefuluaʻi mea ma le fanauga a Arona, o la foi ua, ua latou tagofi vaese ia vaega ia mo le fanau po o le au ositaulaga lea i luga atu o latou. Amen. Tou vaai la i le order. So o se isi lava e alu e galue i totonu o le galuega a le Atua, e tatau ona totogi se i tatou atu ai la a. Amen. Amen. Tatou o muamua la le. Tatou o le fegaiga fou. Amen. Se tatou o le fegaiga fou ona a toe kuaku kasi le mataupu lea tatou te le i o le fegaiga fou. Nehemia 13, mai luma atu a, ua lau tatou e fai mai. Na ou iloa foi e le i aumaia tufaaga o Sa Levi, auā o Sa Levi ma e pepese na faia le galuega, ua latou sosola taitoatasi i lona fanua. Ou te manao ia te oe te vaai i le, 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 le vaega lea, e ese le taua. Fai mai o le aufai, o le aufaigaluega, tagata ia e pepese, le au Sa Levi. Fai mai, na ou iloa foi, ua, ua iloa e Neemia, na ou iloa foi, e le i aumaia tufaaga a Sa Levi, auā o Sa Levi ma e pepese na faia le galuega, ua latou sosola taitoatasi i lona fanua. Le tagata Sa Levi lea i totonu lea e faigaluega full time, ua toe, ua toe alu toe faigaluega. Aisea? Ona e le o mafai ona totogi. E le o avea i ai se totogi la e galue fua. Ua le mafai la ona tausi le fanau a le au Sa Levi ma feola le au Sa Levi, o la la ua toe foi, aisea? Ona e le o faia le galuega a tagata e ave le, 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 le foi, le latou sefuluaʻi. Na fai mai le Atua. Ona fai mai la i o le tala a Nehemia, ona ou finau atu lea i le aufaipule, ma fai atu, se a ea le mea ua tuulafoaiina ai le fale o le Atua? Na ou faapotopoto foi ia te i latou ma tofia i latou i lo latou tofiga. Ona aumai lea e Iuta uma o mea e sefulu aʻi le saito ma le uaina ma le suauu i le fale e teu ai mea. Amen. Tusa la ua sosola le au Sa Levi i totonu i ua le fai sefulu aʻi tagata. Ua toe o tagata, ua toe o la tagata ia i tua o faigaluega, a ua le faamaoni le faiga o le galuega a le Atua. Ua fai pei ua faakumukumulima aisea? Ia leaga e le o totogia matou. A o le mea, e tatau ona totogi tagata ia. Totogi tagata lolotu po o tagata ia e a, i le feagaiga tuai, tagata ia o le nuu, tatau ona fai sefulu aʻi e fai le galuega a le Atua. Fai mai la ia, ua finau ai ia i Nehemia, sole, ua alu Nehemia finau i faipule o Isaraelu, koe fai, aua le tuulafoaia le galuega a le Atua. Ia, o le a fai lava alii tou tax alii ma tou mea nei, ae faafefea sefulu aʻi alii galuega a le Atua. La saga, la saga fau lava le lalolagi alii ae faafefea le galuega a le Atua. A, a, a toe aumai sefulu aʻi. Fai mai la, ua toe ave i sefulu aʻi o le au Iuta. Ua tou manatua, o le tele o taimi fuaiupu ia i luma atu, o pei lava o Iuta lea e tele na, a, lea e tele na, na, na muamua fai sefulu aʻi. O a foi o i ina lea na uma ae sau ai i ina le tatou ositaulaga. Na fanau mai ia Iuta le ositaulaga a tatou. O le tatou ositaulaga la o Iesu, e le i fanau mai i totonu o le au Sa Levi. Na fanau mai i le au Sa Iuta. O i ina e sau ai Iesu, lea e fai mai le Tala Tusi Paia, o le leona o Sa Iuta. Ona o le au Sa Iuta, o i ina le tribe lea na fanau mai ai Iesu. E le i fanau mai i totonu o le au ositaulaga o le Tulafono. Ah, so, I totonu la tatou o loa la i le feagaiga fou. Amen. I luma o le muamua Korinito, fuaiupu mataupu e 9. Na ala ona ou talanoa i tua o le feagaiga fou, ona ou te manao ia te oe e tua o le feagaiga tuai, ia e faitau atu le feagaiga fou, ona o le toatele o nisi e upu leaga i le Tulafono. Amen. A lea na tatou o nei aumai ia mea o le Tulafono. E ui o le sefuluaʻi e le o se mea a le Tulafono na fai e Aperamo, lea na aumai e tagata a le au Sa Levi fai ai lea, fai ma vaega o le Tulafono. Fai mai laia i totonu o le muamua Korinito e 9. Tala lea ai foi. O le tala lea a Paulo, fai mai, Ou te le se aposetolo ea, ou te le se saoloto ea, ou te le i vaaia ea Iesu Keriso lo tatou Alii. E le o la'u galuega ea outou i le Alii. O lea e talanoa Paulo ia Korinito ona o Paulo na faakuina le Ekalesia i Korinito. A lea la e talanoa ai Paulo i i, a o ia lea na oo atu ai le tala lelei i tagata nei. Fai mai le tala a Paulo, Tuu ia nisi tagata, ou te se aposetolo lava ia te outou, auā o le faamau faailoga outou o lo'u aposetolo i le Alii. O Paulo na oo ai le tala lelei pe o Paulo o le galuega faaapostolo o Paulo le e oo ai i le i le au Korinito. Fai mai lea o Paulo, O la'u lenā tali e faamasino mai ai ia te a'u. E le o la matou faitalia ea ona aai ma inu. Lea ua talanoa Paulo i lona i lana aiatatau e tatau ai ona ona totogi na ia i lana galuega la e fai. La ua fai sao lava Paulo i le au Korinito. A, o i kua ia ia isi ekalesia, o au o le aposetolo ia te outou. Fai mai la ia, e le o la matou faitalia ea ona aai ma inu. A, e tatau o, o, o latou fa, foi, faitalia, e tatau na aai ma inu lana o latou tagata galulue, pei foi o le au Sa Levi. A, lea tatou fai mai, e le o la matou faitalia ea pe matou te fe, a, feaveai se tua, se tuafafine o le ava, pei o le aposetolo uma, ma, ma uso o le Alii, ma Kefa. Pe na o i māua ma Panapa, e le sa, e le sa ma faitalia ea ona tuu o galuega faaletino. O lea na tuua e Panapa ma Paulo galuega faaletino. Ah, lea ua la tuua le galuega lea full time job, a lea ua omai e full time le faiga o le talaiina o le galuega a le Atua. Fai mai la ia, o ai ea se alu i le taua ae le tauia o ia? O ai ea se na te faia se tovine ae le ai i ona fua? Po o ai ea se na te leoleoina se lafu mamoe ae le ai le suāsusu o le lafu? Fai mai Paulo, o, o ia le, le, le na tuua le, a, a lea ua fai e Paulo le fesili ia. So o se isi e alu i le taua e a, e tatau ona totogi. A, fai mai lea o Paulo, o ai ea se na te faia se tovine, ae leai sona, a, ae le ai ona fua? Po o ai ea se na te leoleoina se lafu mamoe, ae le ai le suāsusu o le lafu? Ou te fai atu ea nei mea i upu a tagata, e le o fai mai foi ea le Tulafono nei mea. Tatou faalogo, o lea la a tago Paulo e quote le Tulafono lea na tatou talanoa ai nei. How many of you know I'm reading from the New Testament? And why is Paul quoting the Old Testament? Fai mai tala a Paulo, ou te fai atu ea nei mea i upu a tagata, e le o fai mai foi ea le Tulafono i nei mea, auā ua tusia i le Tulafono a Mose, aua e te fusi le gutu o le povi a o solisoli e ia saito. Amen. O lea e talanoa le, le, le ia foi Paulo, ua aumai e Paulo le Tulafono, lea na tatou talanoa nei. He is quoting the New Testament. Aisea? Ona o lea ua aumai le ata, o le a? O i latou ia le, o le, o le ataata le au Sa Levi. Ae o le feagaiga fou, o lea la ua talanoa i le au aposetolo ma tagata ia e laugaina le talalelei. Amen. O le ataata la, lea na tatou o atu nei, a tatou talanoa ai, ina ia e iloa, e moni ma faamaoni le ataata. E moni foi ma faamaoni le tino mai o le faataunuuga o le feagaiga fou. Lea la ua talanoa Paulo i, ma toe tago Paulo fai mai, o la e tusia le Tulafono. A lea na tatou faitaua nei, e totogi le au Sa Levi, toe totogi le aufai-taulaga, a, ma le, ma le mea e ave le, le, le taulaga, e ave i o i le a? E ave le sefuluai i o i le au Sa Levi, toe ave le sefuluai i o i le, i le, i le, i le, i le, i le, a foi lea ua maliu lana tane, faatasi ai foi ma le tagata ese, ia ma le, ma le tagata ua maliu uma ona matua. A, a o lea e talanoa i Paulo i, o lea e faatatau lana talanoa i le au galulue, tagata auauna a le Atua po o faifeau. A, fai mai la ia, o povi ea e manatu i ai le Atua, po ua na le fetalai mai ea ona o i tatou lava. Ona o i tatou foi ua tusia mai ai, auā e tatau i le na te suatia le eleele, ia suatia ma le faamoemoe o le solisolia foi Saito, ia solisolia ma le faamoemoe, ina ia maua le mea ua faamoemoe i ai. Amen. O la e talanoa Paulo i le feagaiga fou, o la e talanoa ma toe quote mai tua i se fuluai ma taulaga ia na talanoa i le feagaiga tuai. Ma toe aumai ai e Paulo ia le Tulafono. Is this a New Testament? Yes. O la la e apalai lava la le sefuluai? Yes. E le o, e ui lava na outou fai mai, fai mai le toatele o le mea le Tulafono, e le o se mea le Tulafono, aumai Paulo, a la na tusia, ua, o la na toe tusia le Tulafono a Mose. Le sefuluai, e fai le sefuluai, e ave i le fale, pe ave le au sa Levi, i le feagaiga fou la, lea o lo tatou mai le, le, i le, i le fuaiupu 11, fai mai, afai ua matou lūlū atu ma outou mea faaleagaga, O le mea tele ea pe a matou selesele mai iā outou mea faaletino? E lūlū mai Paulo pe lūlū atu le faifeau po o le faiaoga po o le aposetolo, o ia e lūlū atu iā te oe faale, faaleagaga. Avatu le upu faaleagaga e ola ai lou agaga. A oo ona e tausami faaleagaga, you know, e leai se tagata i lalo i le la lenei e ai, e uma ona ai se faleaiga tua i luga alu ae le totogia. Amen. O le mea la lena a e alu i le tou lotu, a oo ona fafaga lou agaga, malie lou loto, fai lou sefuluai i le mea na fafaga mai ai lou agaga. Amen. Fai mai le tala a Paulo, afai o le lafo, fai mai afai ua matou lūlū atu ma outou mea faaleagaga, mea faaleagaga, o le mea tele ea pe a matou selesele mai iā outou mea faaletino. A pule isi ia te outou, e le sili ea ona pule o i matou, o e le faia e i matou lenā pule. Manaia o le tala lea a Paulo. Fai mai, a pule isi ia te outou, e le sili ea ona pule o i matou, ona o Paulo a latou galuega lea na oo ai le tala lelei i lau vaega ia. Lea la foi la e alu atu Paulo ia, talanoa Paulo i lana aiatatau. A oo ona talanoa, e tatau foi ona totogi latou. Fai mai laia, ae le faia e i matou lenā pule, a ua matou oono i mea uma, ina ne i matou tuuina atu se mea e faalavelave ai le talalelei iā Keriso. Amen. O i le fuaiupu lea, na ou faitau ai i le isi aso, o i lea e mafua ai ona ou faia uma mea fai fua. Yeah. O i le fuaiupu lea. E ui lava o lea ou te lūlū atu faaleagaga ma avatu mea faaleagaga. Ah. Ae o lo'u musu ina ne i faalavelavea le talalelei a le Atua. I learned this from Paul. Ah, ona, lea la tatou atu ai, ona e tatau le taui le galue, e tatau ona totogi au. Me to be honest, e tatau ona fai se, tatau ona totogi subscribe outou i ko te o i luga i ko te faalogologo e a foi o le mea. Ona o a foi, o lea ou te fafagaina atu le toatele faaleagaga, and it's my rights too. O lau foi nā aiatatau faatagata auauna a le Atua, hei, tatau ona totogi au. Yes! Ona o la e fai mai le Tusi Paia, ae fai mai le tala a Paulo, a pule isi ia te, a, fai mai, a pule isi ia te outou, e le sili ea ona pule o i matou. A la e talanoa Paulo. Ona o le tele o le, o le galuega faaleagaga, o la e, o la e fai e Paulo. O Paulo la e fafagaina le toatele o tagata ia faaleagaga. Lea foi la e talanoa ai Paulo ia, hei, e tatau ona totogi au. Fai mai le tala a Paulo, ae le faia e i matou lenā pule. Ona la e le o faia foi e Paulo, manaia o le faataitaiga a Paulo, o faapea foi lea o au, ou te le faia foi la. Ah, aisea, o lona mafuaaga, a ua matou oono i mea uma, ina ne i matou tuuina atu se mea e faalavelave ai le talalelei iā Keriso. E mafua ona ou le fai atu ni sefuluai ma ni taulaga, ina ne i te i ua faalavelavea le talalelei a Iesu ia te oe, faasaoloto ai oe. Ia ma, a, ma avatu le talalelei. Because I, o, ina ua ou vaai le, le, le fuaiupu lea a Paulo, ou faapea ifo lou loto, le Atua. Amen. Ou te manao e fai le mea lea. Amen. Ou te manao foi ou te lūlū. I'm a sower. Amen. Te manao ou te lūlū. E ui lava foi, e i ai foi lau aiatatau. E faapena foi Paulo, e lana aiatatau. Amen. Fai mai le fuaiupu 13. Tou te le iloa ea, o e galulue i mea paia latou te aai i mea mai le malumalu, O e auauna i le fatafaitaulaga ua latou tofu i tufaaga faatasi ma le fata. Sa tatou faitaua foi upu ia ananei mai tua o le feagaiga tuai, right? La e talanoa ia i mea mai le malumalu. Sa aai ai tagata o le au Sa Levi ma aai ai le au ositaulaga. Sa totogi e tagata la e faalogologo ma, ma, ma foi, ma tagata, tagata la e auauna i le fale o le Atua. Amen. O la la e fai mai le tala a Paulo, o lea ua toe quote foi e Paulo le feagaiga tuai lea na tatou faitau i ananei lava, lea le i uma atu ua le tatou faitaua nei. La na talanoa ai Paulo, i la foi le Tusi Paia, i le faatinoina ma le a, ma mea la i totonu o le Tulafono, na aai le aufaigaluega i mea o sefuluai la e avatu mea i totonu o le malumalu. Lea foi la ua toe fai mai Paulo, tou te le iloa ea, o e galulue i mea paia, latou te aai i mea mai le malumalu, o e auauna i le fatafaitaulaga ua latou tofu i, i tufaaga faatasi ma le fata. Ua faapea mai foi le poloaiga a le Alii i e folafola le talalelei, Amen. Fai mai, ua faapea mai foi le poloaiga a le Alii i e folafola le talalelei, e maua mea a le tino i le talaiga o le talalelei. E talai le talalelei faaleagaga, ae selesele mai mea faaletino. Amen. Ona foi o matou ia, po o tagata ia lea ua faifeau, e le tatau ona toe o e faigaluega. O le latou galuega, o latou e matuai saili le Atua ma saili le Afioga Paia a le Atua, ona o laia e fafaga le lafu mamoe, ae o le lafu mamoe e sue mai le mea e fafaga ai le auauna a le Atua, lulu atu faaleagaga, ae lulu mai latou i mea a le tino. E mamā lava vaega o le Tusi Paia pe a oo nei na faamanino. A na e te faitau ifo ai a. Is this is New Testament? Amen. A oo nei na tatou, fuaiupu 15 mai, a ou te le faia se mea e tasi o nā mea, o le tala lea a Paulo, a ou te le faia se mea e tasi o nā mea, ou te le tusi atu foi nei mea ina ia faapea ona faia ia te a'u, auā e lelei ina ou oti, ae leaga ina faaleaogaina e se tasi lo'u mitamita. Amen. O i lea ou te, ou te, o, o, o lea ou te taumafai e avatu le, le, le a foi, o, o lou faitauga o le tusi lea i le isi aso, na ou iloa ai, e i ai na ou vaai i le faataitaiga na fai e Paulo, e le manaia, e le i upu leagaina le talalelei na fai e Paulo, ona e le i alu Paulo faamalosia ni sefuluai ma faamalosia ni mea. Ae fai mai le, e le i faaleaogaina la e Paulo. La na toe ave e Paulo le faamanatu, ua outou iloa, e tatau ona totogi matou ia e galulue, tatau ona totogi le aufaigaluega, na e te faitau mai, ae fai mai le tala a Paulo, ae ou te le faia se mea e tasi o nā mea, ou te le tusi atu foi nei mea ina ia faapea ona fai ia te au, auā e lelei ina ou oti, ae leaga ina faaleaogaina se tasi o lou mitamita. E pei na oo loa lau faitau i, ou faapea ifo au ia i lou loto, e sili atu ia te au lou oti foi lele. Pei o le tala a Paulo, nai lo o le tauleagaina o le talalelei ma le mea lea ta te mimika ai, o lea ta te mimika i le talalelei a Iesu. Ta te manao ia oo atu le talalelei, ae e le faapea la ua ou fai atu, o le a le faaleaogaina ai le talalelei. E i ai le mea na aoaoina ai au e le Atua, lea la, lea la uma ou talanoa atu ai, o le a toe faasao, o se mea na ou sese ai, a lea foi o le a faasao i le afiafi lenei. You know, la ou talatalanoa ai, pa, o i la, lea e talanoa ai Paulo, ma faamanino mai e Paulo i le feagaiga fou, ma toe alu Paulo aumai le a, le sefuluai lea na fai i le feagaiga tuai, ma aumai mea na fai i totonu o le malumalu, lea na aai e le au Sa Levi ma le aufaigaluega lea na tatou faitau ananei, e faapena foi la, i totonu la i i le feagaiga fou, e fai foi sefuluai, e a, e, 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 a, e totogi ai foi tagata nei. La la e fai mai tala a Paulo, e tatau foi ona totogi na ia. Ae fai mai le tala manaia o le tala a Paulo fai mai, ae ou te le faia se mea e tasi o nā mea, ou te le tusi atu foi nei mea ina ia faapea ona fai ia te au. Ou te le o lauga atu foi lenei mataupu ia te outou ina ia outou fai sefuluai mai ia Kevin. No, I want you to understand and I want you to be blessed. Amen. E lelei lou malamalama le Afioga Paia a le Atua. Amen. Leai ma se mea o ou natia, le avatu uma lava, la i totonu o le Tusi Paia. O le aoaoga lea a Paulo. Tatou o le tusi a le muamua Timoteo. You know, few scripture from New Testament. Ah, muamua Timoteo o lona mataupu e 5, fuaiupu 17. Fai mai, o toeaiina o e pule lelei, ia ia tauaogaina i latou ona faateleina atu i ai o le mamalu, ae faasili i e galulue i le upu atoa ma le aoao atu. Amen. O lea ua toe avatua nisi o, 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 o fuaitau ia po o aoaoga ia a Paulo po o fe, a, tala ia a, lea na ave e Paulo foi ia Timoteo, fai mai, a, i toeaiina o e pule lelei, fai mai, ia tauaogaina i latou ona faateleina atu i ai o le mamalu, ae faasili i e galulue. Tagata la e galulue i totonu o le fale o le Atua, le au worship team, se totogi nai tagata na le worship team pe a lava le tou faasoa, ia vaai foi nai tagata na e galulue, na e fesoasoani, na e soloa mop lea mea, se a o, o le manuia lena o le Atua, ma o le uiga foi lena e ala ai ona tatou o e ave fai mai le Tusi Paia, aua ne i o tatou tuulafoaiina le galuega a le Atua. Amen. Le feagaiga fou la, lea ua talanoa Paulo, lea talanoa i le tino o Keriso po o le Ekalesia. Tatou o i le muamua Tesalonia. Amen. Muamua Tesalonia e 5, lona mataupu e 12, agai 13 fai mai, Matou te aioi atu foi ia te outou le au usoe, ia outou iloa e o galulue ia te outou, ma pule ia te outou i le la alii, a, pule ia te outou i le Alii, ma latou apoapoai atu ia te outou. Ia matuā manatua i latou ma le alofa, ona o la latou galuega, ia outou nonofo fefilemu. La e talanoa i le aufaigaluega a le Atua, o i latou ia le galulue i le fale o le Atua, fai mai ia outou manatua i latou ma latou galuega. Se manatua si faifeau la e Si faifeau la e tou te momoe a la e lava e tali si faifeau. Anapogi, manatua si faifeau la e tatalo mai mo outou. La e fai mai, ia outou manatua galuega la e fai e nai tagata na, ua e galo ia te oe na lou alu atu o le Aso Sa e nofo i o, sau le faifeau lauga, ae e te le iloa, o le vaiaso atoa na tapena ai si faifeau i ana lauga. La e te faigaluega, a la e tapena si faifeau, ia ma nai tagata la e faigaluega. La e te laku, e te, e foi, e te laku i le taimi lea e te laku e mau lipstick ma mea foi na e manaia o lau alu atu lenei, ae te laku ua uma uma na tapena nofoa. Ua uma uma na set up e nai tagata na mea lenei. E a, la e mea te le faamanuia, ia e manatua latou ma latou galuega. A, e fai la e latou mea na e tapena e latou mea lenei, ae alu oe la e te faigaluega, fai le 10 ai, alu i fale o le Atua, ia Bless, totogi foi se penisini a se isi a o se, a, fai mai outou manatua a latou galuega. Ia, le upu a le Tusi Paia, feagaiga fou lea ou te faitau atu ai. Amen. Totonu o le Tusi a Roma, manatua outou, o lea na tago Paulo quote mai le Tulafono lea na tatou talanoa ai, ona o la lava e apalai e oo mai le taimi nei. Roma lona mataupu e 15, fuaiupu e 27. Fai mai, ua latou loto foi i ai, sa ia te i latou foi a latou mea. Auā afai ua molia i nuu ese e i latou a latou mea i la le agaga, e tatau ina latou faia se taulaga ia te i latou i mea a le tino. La e talanoa i le aufaigaluega a le Atua, a, fai mai, a o atu e avatu le talalelei i nuu ese, na o atu e avatu mea faaleagaga, E tatau ona tali atu le tagata faaleagaga i mea faaletino. E le i tusia e Kevin le Tusi Paia. Sa tusia e le Agaga o le Atua through Paul. Amen. O lea la i totonu o le Tusi Paia. I totonu la o le Tusi ia Kalatia. Amen. Kalatia, o lona mataupu e e ono, fuaiupu e ono, fai mai, a o le ua aoaoina i le upu, ia tufa atu e ia mea lelei uma lava i le ua aoaoina mai. Faa-Peretania mai, those who are taught the word of God should provide for their teachers, sharing all good things with them. Amen. Ou faitau loa le Tusi Paia, don't think ala na ou faitau atu le Tusi Paia nga ona o le o lou manao e i ni tou tupe. A, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o outou ia le faalogologo ua aoaoina i le upu a le Tusi Paia, fai mai ia outou foai i le na, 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 na ala ai ona outou iloa, po o le tagata la na aoaoina outou i le upu. Ia, o le, o le, o le, o le, o le upu a le Tusi Paia. Ha, pei ona ou fai atu, I don't wanna, a, ou te le o faia lenei mea ina ia faapea ona, ona, ona faaleaogaina ai ia, ia le, le, le Afioga Paia a le Atua. Pa o le vaega lea, lea la ua alu e faasao, lea la ua alu e faasao i le afiafi lenei, pei ona ou fai atu, e i ai le mea na ou sese ai. I luma o le feagaiga fou, i le, le vaai tala a Paulo lenei, na ou tago faitau uma lava mea uma na. A ua aoaoina au e le Agaga o le Atua, let me give you a testimony, mea na ala ai na ou fai atu ia te outou, this is nothing, ou te le o faia lenei aoaoga ina ia faapea ona ou talanoa mai, no preach money out of your pocket. O le tasi o pine faamau o le mataupu lena, ua ova i le 3 tausaga o fai le lau mafutaga, my fellowship, lea foi e a foi e faafofoga mai le matou fellowship. O tagata uma la i totonu e faigaluega. Leai ma se isi o i latou na faaalu se sene e totogi ai se fale, pe totogi ai au. For 3 years. E totogi lava e au le fale, koe o mea uma au ke tago, even mea e fai, I also buy food, mea lei nei. Ou te tago, o au foi e aoaoa le Tusi Paia, tusa ou ke alu e faiaoga le Tusi Paia, o koe tago au totogi le pili, koe totogi uma mea uma, for over 3 years. Up until now, o la lava ou ke tago totogi. That's why I'm telling you, I am not saying this because I want money. E oo i tagata la e faigaluega la e matou mafuta, I never ask for money. Because my, e le o iai ma so'u agaga i mea tau tupe when it comes to the gospel. Because na o le Atua e faamanuia ia te au. O le mea foi lena o lea ou te iloa e au ia, lea lava foi e faamanuia ai le Atua ia te au. Because I'm always a sower. O au o lou fiafia ou te lulu. I don't wanna, e ese lou uiga foi lele, ese, ese uma mai ma le toatele o tagata. Ona la o lou, o lou uiga lena, o maua ana le la, ma talanoa ma le matou aiga, ou fai atu si ou toalua, ou te manao le matou, le matou mafutaga la i nei, ou te manao e fai pisinisi uma tagata. I wanna teach them how to make business, to make money. Because I want them to be blessed. Ai no ou sau nei o la, la e fai aoaoga foi mo, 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 mo mafaufau. Ai na toe faailoa ai loa e le Atua le mea le mataupu lea. Amen. Faafefea la ona na toe faailoa e le Atua ia te au le mataupu o le sowing and reaping, o le lulu ma le selesele. Ona ou te le o avea se faataitaiga lelei i lau mafutaga. O la e omai lau mafutaga, e, e, e mafua ona le oo i le bless, you know, ona ou te le o tuua i ai le avanoa e sow ai. Ia te au, pei ona ou fai atu, ua ova i le 3 tausaga o ou tago au totogi le matou rent out of my own pocket. Ae ou te le i ask, e, e, e le i faia ni au offering, never ask for offering. E mai ni mea yeah. Pe ua, e vaai a le isi tagata, pe ua ke fia lelei. But my heart is always about the gospel. O lou agaga, e mamā lou agaga pei o le tala a Paulo. Ou te le o fai atu lenei mea, ina ia outou lulu mai ai, but pei ona ou fai atu, o le pine faamau na lea ou te fai atu ai nei, I don't preach the gospel because of money. Ae ou te le manao foi e faaleaogaina ai le sefuluai ma faamanuiaga a le Atua la i totonu o le sefuluai. Because o lea ou te inu ai, ae manaomia foi la e tagata la i totonu o lau mafutaga, e manaomia foi e latou na inu ai. E le mafai la ona ou faamanuia ia te i latou, pe faamanuia le Atua ia te i latou, ona e le o faia ni a latou sefuluai. A o lenei ou te fai sefuluai au ia o lea ou te lauga, a o lea ou te taofia le sefuluai, ona e le o i ai sou loto faapea e fai mai sefuluai e totogi ai sau meaai. Oh, my heart is just to give them the gospel. Over 3 years, e la alu 4 tausaga. Amen. Imagining every week you pay the rent of every week. Ah, for over 6 years, over 3 years. Amen. Never ask for one offering. Because e, e, e le o so intention le upu a le Atua. All I want is the gospel. But ua ou vaai foi la au ia, le faamanuia a le Atua, o lea lava ou te fai sefulu ai, o lea e liligi e le Atua ana ia faamanuiaga. But o lea foi la ua ou manao e faamanuia, ua ou manao i lau mafutaga ia fai pisinisi uma latou ma bless. Ae le mafai ona bless e le Atua, ua faailoa e le Atua e te au, e koneki le blessing i le mea e tau o le sefulu ai. Amen. O lea foi la, o le a ou taumafai foi au ia e amata loa, afai o oe, o fea le mea na e fafaga ai lou agaga? Vaai le auauna, vaai si kou faifeau. Manatua lana galuega la e fai, si kou aufaipese. Ah, ma nai tagata, o la e galulue i totonu o le galuega a le Atua. So o se sefuluai a, e koneki i faamanuiaga. E koneki le faamanuiaga. Ae ou te le o taumafai e a foi no le mea, e aveesea faamanuiaga nei, no, because o lea ou te taste, o lea ou te inu i faamanuiaga a le Atua i le, i le, i le mea tau sefuluai. Faapena foi outou i tou te maimoa mai, nga e kou te fai sefuluai, nga foi kou te taumafa ma kou feinu le lelei o le Atua i a outou sefuluai. Ona e, e pipii a le sefuluai i le a? I mo le a foi, le, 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 le faamanuiaga i le sefuluai. Fai mai ina ua fai sefuluai, ina ua honor, o le sefuluai la e ke honor i le Atua, ina ua honor tagata ia i le Atua, ona honor foi lea e le Atua. A oo foi la i lau mafutaga, lea ua ou mafaufau ke alu atu loa o fai ai, ia, amata loa ona fai tatou sefuluai alii. Ua leva ona tou faigaluega alii, 3 tausaga o tou faigaluega full time, tele tou tupe, o feaga e ave ai tou tupe. Ae fai tatou 10 ai e a foi, ia totogi ai foi ia tatou pili, ia po o a foi tatou galuega. A, e i le isi, o le 10 ai, e ave e totogi tagata, e le ave e fai ni maliu, pe fai ni aso fanau. Ia, o le 10 ai e ave e totogi e le aufaigaluega a le Atua. O le tele o nai 10 ai na avatu alu i maliu, alu i saogamea, faamavae lea, alu i 10 ai a nai tagata. E le o, e le o tupu le Malo o le Atua i lena 10 ai. A, a la e i ai nai tagata strangers la e manaomia le fesoasoani. Amen. La e manaomia le fesoasoani i tele o nai tagata la e fia aai ma fia feinu, a la e manaomia le, a, e, la e fia vaai i se a, pe faapei tatou Iesu. O le tatou, tatou Iesu la, e alofa. Ia ave tatou 10 ai vaai nai, nai atunuu po o ai nai tagata la i nei, fafaga nai tagata la i nei ma ave ai Iesu. O le isi taimi e alu atu faamulimuli atu Iesu ae togi ai le taga alaisa. Shh, taga alaisa na le i avatu ma le talalelei lea. Vaai le manaia. Amen. Pe a oo ina tatou faalauaitele. You know, let me tell you something. Ina ua ou vaai le malamalama o le 10 ai, ma ou le matou aiga, ua ova i le, I'll give you a testimony, guys. Ua ova ma le 3 tausaga o fai le matou paaga lea i India. We always sow, e ave lava le ma, le ma foi le ma 10 ai, e a foi lulu i o. I le taimi lenei, ua ova i le 15 faifeau la i lalo o le ministry lenei a le KLM, ou te le o taua atuga. Pa over 15 pastors, o lea e totogi atu i nei, o maua le, le totogia atuga nai faifeau nga, o la la e o nai faifeau e kalai solo le kala lelei foi lele. Ua ova i le afe ma afe tagata ua faaolaina. A o le tatou ministry lenei, o la, o le, o i ina le alu ai tatou sefuluai o i latou o e fai meaalofa mai, ia, ave, o lea ou te ave ai oe e lulu i o aisea, it's a good ground. La e ave i o ina ia mafai ona faamanuia mai le Atua, it is a good ground. La ua matuai faalauaitele le Malo o le Atua o fanau faaolaina, oo le talalelei, lea tatou tafao i ma tatou, a, a la e a, invest le tatou a, ave le sefuluai, we honor God, la e ave faalauaitele le Malo o le Atua, ma totogi ai nai faifeau la i o, la e o e fai le talalelei ma mea la i nei. Amen. Amen. So, pei ona ou fai atu, e ala ona ou talanoaina le sefuluai ma faamatala atu le mea ave le sefuluai, ina ia faamanuia le Atua ia te outou. Amen. O la outou fatu foi ona e lūlū mai e te au ma outou o lo o faa, faapea ona lūlū mai e fai mai le sefuluai pe afai ua fai mai outou sefuluai i le galuega nei. Fai mai le tala a le Tusi Paia, na ave le sefuluai i le ositaulaga ona faamanuia lea. So you honor God. E te le avea la le tupe lima o le Atua, but you sow into a ministry. You might sow into my ministry, your church, o fea lava po o ai na, na la tuu e le Atua i le loto, because e te manaomia le taitaiga a le Agaga. Po o ai na e taitaiina oe, a foi le Agaga o le Atua e faasino atu le mea ia te oe e ave i ai le, ia lau sefuluai. Amen. As I say, I am not, ou te le o taumafai e build lenei mataupu ona o se isi itu, pei ona, ona o avatu le, le vaega na, I teach the Bible for free. Hey guys, just everything, lailima o le Atua, ma o lo o faapea ona faamanuia mai foi le Atua faapena foi outou. Faamanuia le Atua ia te outou, but now, lea ua tali ai le fesili na tatou taumafai e tali. Ah, o ai e fai ai le sefuluai? Amen. Ia o le a foi lona faiga? Ia e tele mataupu o le Old Testament lea na tatou o ai nei. But the reason why na ala ai ona ou alu e aumai le Old Testament, ina ia mafai ona e manino i tala a Paulo ia na toe fai i luma o le feagaiga fou. O le a lona mafuaaga, tatau ona tatou toe o i le ataata. Ia lea la ua uma ona tatou malamalama nei afiafi. Ia ma le tatou taimi, ua matuai ova le tatou taimi. Praise God, tatou tatalo le Atua le matou Tama, viia la ua fia faafetai i lau fanau e na faalogologo, ia ma le aoaoga o ai e ave ai le sefuluai, o le mea e paia ia te oe, Father, o le sefuluai foi na e faia e aoao ai i matou e ao ona ava i la ua fio. Tama, Faamanuia i lau fanau. Fea lava le mea ua e tuu i o latou loto e fai se fuluai ai, totonu o lau galuega, aemaise foi Tamā, o, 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 o i latou uma lava ua taitaiina e lou agaga e ave i ai le sefuluai. Tamā, tatalo i lau afio, se i e faamanuia ia te i latou, a o latou ava atu i lau afio ma faamuamua oe i mea uma, ia e faapea ona e faamuamuaina foi i latou Tamā, ma e faamamaluina i latou e tusa ma lau upu. Faamanuia ia te i latou, ma i matou uma lava, ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, Samoa. O le tatou aoaoga lena lenei afiafi, faapea ona momoli atu ai ia le agaga faafetai, ia le faaavanoaina foi o luga o lau timeline e share ai le tatou polokalame, ia aemaise ai foi, ia pe afai foi o na ua tuuina foi e le Atua i lou loto te faamanuia foi, faafetai foi i le Atua i mea uma lava, faafetai i le poto, faafetai foi mo le tatalo mai le tatou aoaoga, e le faigofie, ae faigofie mea uma i le agaga o le Atua pe a tatou faamoemoe i ai. Faamanuia le Atua lenei afiafi, Samoa, tatou toe feiloai i le Aso Sa o lumanai nei i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili. O Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo oe, faasoifua ia. It's on mute. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen. But don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change. But don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on the ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed.